"Teungku, kiban cara sayang tanyoe keu Nabi?" Lôn peugah saboh kaedah keuteuntuan gaséh sayang. "Man ahabba syai'an fa aktsara dzikruh." Nyoe kaedah jih. Soe mantong cinta terhadap sesuatu, pasti dia banyak menyebutnya. Meunyoe galak tanyoe keu sesuatu, pasti le tapeugah ata nyan. Le taseubut-seubut ata nyan. Sidroe ureueng agam teungoh galak keu sidroe ureueng inong dék mai. Ho nyang geujak, pat nyang geuduek, dék mai bak babah, pakon? Cinta. Sidroe ureueng inong galak keu ureueng agam nyang nama jih Bang Ferry, pat nyang ijak, ho nyang iduek, ipeugah Bang Ferry, pakon? Cinta. Sidroe ureueng syik nyang galak keu aneuk, nyang aneuk carông that, ho nyang geujak, aneuk nyan geupeugah, pakon? Cinta. Sidroe ureueng nyang galak keu kidée kupi, ho nyang geujak, kidée kupi bak babah geupakon? Cinta. Sidroe ureueng nyang galak keu blang, pat nyang geuduek, ho nyang geujak, blang geupeugah bak babah, lam-lam masjid blang geupeugah, pakon? Cinta. Maka meunyoe meunan, meunyoe cinta keu Nabi, berarti sebutlah nama Nabi seurimana teumpat, seurimana watée geutanyoe beurada. Kiban cara taseubut nan Nabi, itulah melalui salawat. Na tom neumseulaweuet, mak? Ilôn Teungku hanjeuet lôn seulaweuet lagak-lagak lagée aneuk geutanyoe bunoe hinoe. Meuseulaweuet lagée lheueh seumayang mantong. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Hanjeuet ku Teungku, jareueng that kujak seumayang jamaah. Meuseulaweuet lagée lam seumayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hana gét paih Teungku meutuka-tuka seulaweuet nyan. Pakon? Ku seumayang jareueng that. Nyan meunyoe hana neuseumayang, jareueng neuseumayang, saran lôn neumeurumpok ngon Teungku Imum neuyue peugah beurita innalillahi ju keudeh. Udeb lam donya seumayang tan. Meuseulaweuet keu Nabi. Nyoe nyang weueh até lôn, hideh lôn kalon, hinoe hom mantong taeu. Watée uroe Jumat, ureueng agam wajéb Jumat, seumayang Jumat u masjid. Na ureueng nyang geujak u masjid siminggu sigoe uroe Jumat, alhamdulillah cit. Teutapi nyang cukôp weueh teuh, ka sigoe minggu sigoe geujak seumayang Jumat u masjid, geujak u masjid siminggu sigoe, geujak teulat woe pih cukôp awai, nyoe nyang weueh teuh. Lheueh khutubah, imum dong seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah." "Assalamualaikum warahmatullah." Cru geuteubiet. Taseutôb, "Bang, pakon awai that neuwoe?" "Ya, ku Teungku meutuka silop." "Silop siblah sapeue ék meutuka?" "Kon Teungku, silop lôn barô." "Peue barô?" "Swallow." "Padum yum?" "15 ribée." "15 ribée ya gadôh bak preh seulaweuet keu Nabi." Kalon Nabi geutanyoe. Abéh harta Khadijah bak geuba agama, seumpat ro darah bak muka nyang mulia, beukah igoe bak geudakwah, seumpat ihram ngon kotoran unta, pernah diancam untuk ineuk koh takue dan lain sebagainya, demi geupeuke agama Allah beumaju, umat beuseunang. Itanyoe 15 ribée, ya gadôh silop Swallow bak preh seulaweuet keu Rasulullah. Nyoe dum uroe nyoe gaséh sayang cinta tanyoe keu Nabi. Pat Teungku neukalon ata nyan? Bak kamoe hideh, kareuna hideh nyang lôn jak-jak khutubah Jumat, keunoe hantom takalon kareuna hantom tajak. Teuma hinoe Teungku, hinoe bak kamoe hana nyang teubiet, bandum lheueh seulaweuet. Sang meunyoe lôn rasa i Bireuen na nyang teubiet, hinoe pih na. Pakon tanoh hinoe meusambong ngon tanoh i Bireuen? Ka preh seulaweuet keu Nabi, bék beu-o-beu-o meuseulaweuet. "Man nasiya salatan alayya faqad nasiya tariqal jannah." Ureuëng nyang tuwoe meuseulaweuet keu lôn, ureuëng nyan ka tuwoe jalan meunuju syeuruga. Salah saboh jalan jak u syeuruga Allah, itulah bersalawat. Lam kitab Fathul Alam geutuléh saboh hadis Nabi, mak. Peue treuk neupeugah lé Nabi lam hadis nyan, "Soe mantong meuseulaweuet keu lôn fi hayatih, óh masa udeb, óh watée maté jih, ubena makhluk Allah geupeurintah lé Allah baca istighfar keupada jih seuteulah maté." Pakon? Kareuna lam udeb ibaca seulaweuet keu lôn, neupeugah lé Rasulullah. Cuntoh mak tapeugah, tanyoe malam nyoe tameuseulaweuet, singoh tameuseulaweuet, sabe-sabe meuseulaweuet keu Nabi seumasa udeb teuh, tum meuninggai. Nyan watée meuninggai tanyoe, ubena makhluk-makhluk Allah nyang mantong na lam donya, bandum geupeurintah lé Allah baca istighfar keupada geutanyoe nyang ka meuninggai. Peue sabab? Kareuna lam udeb tatem baca seulaweuet keu Rasulullah, meuseulaweuet keu Nabi mak. Malam nyoe lôn bi iéleumé bék ôk neutem amai. Nyoe lôn ijazah iéleumé malam nyoe beuna amai. Rasulullah saboh malam geuneuk éh ngon Aisyah, geukheun lé Rasulullah, "Ya Aisyah, gata bék ilée taéh meunyoe gata gohlom takhatam Quran. Ya Aisyah, gata bék ilée taéh meunyoe gohlom tapeubuet ibadah haji dan umrah. Ya Aisyah, gata bék ilée taéh meunyoe gohlom ureuëng Islam nyoe seunang keu gata. Ya Aisyah, gata bék ilée taéh meunyoe gohlom tajadikan Nabi ureuëng nyang jok syafaat keu gata bak uroe kiamat." Lheueh neukheun nyan Rasulullah neubeudôh nak seumayang, Aisyah teuduek tahe ateueh teumpat éh. Nyoe watée lôn peugah tahe Aisyah ateueh teumpat éh, bék neubayang teumpat éh Aisyah lagée teumpat éh droeneuh alga i rumoh, kon. Hanya peuleupah kurma. Seuteulah Rasulullah seumayang neutamong, Aisyah mantong tahe. Lam pikeran Aisyah, kiban cara takhatam Quran watée bék ôk teuk taneuk éh, kiban cara tapeubuet ibadah haji tanyoe ka lam kama taneuk éh. Rasulullah teuseunyum dikala itu. "Aisyah, han lôn bi éh gata sigohlom khatam Quran, kon lôn yue baca dari phon Al-Quran surat Fatihah beuhabéh sampoe An-Nas, tapi makna jih lôn yue baca bak gata surat Al-Ikhlas. Baca surat Al-Ikhlas watée taneuk éh, lhée goe Al-Ikhlas saban lagée khatam Quran mak. Kareuna sigoe ikhlas seupeurlhée Quran lagée 10 juh, dua goe ikhlas dua peurlhée 20 juh, lhée goe ikhlas lhée peurlhée 30 juh. Baca Al-Ikhlas watée taneuk éh." Jeuet na surat Al-Ikhlas? Ilôn dukung han jeuet, kulhu keumah nyang keu nyan. Baca watée neuk éh. Nyang keudua, bék taéh ilée sigohlom tapeubuet ibadah haji dan umrah. Maknanya kon lôn yue tawaf, kon lôn yue sa'i antara Safa dan Marwah. Tapi makna jih adalah lôn yue baca bak gata tasbeh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Baca tasbeh nyan mak, paleng kureueng lhée goe lagée ibadah haji dan umrah. Dalam tasbeh nyan na kalimat tahlil. La ilaha illallah. Na kalimat tahlil. Nyan baca tahlil la ilaha illallah luar biasa fadilah jih mak. Lagée lôn peugah bunoe, tabaca tahlil sigoe geupeujiôh bala 99 boh lé Allah Taala bak geutanyoe. Kemudian geuceurita oleh Ibnu Abbas, apabila sidroe ureuëng ikheun la ilaha illallah sigoe trok, iteubiet bak babah jih saboh cicém warna ijo, nyang sayeuep cicém nyan warna putéh, geupeugét lé Allah daripada mutiara dan yakut. Hôi jak cicém nyan, ipo u langét hingga tumboh keudeh u miyueb arasy. Trok u miyueb arasy, cicém nyan imeusu cukôp raya. Geukheun lé malaikat, "Seungab!" Han. "Ka im keudeh?" Han. Teutap imeusu cukôp raya. "Barô lôn im," ikheun lé cicém nyang ijo nyan, "beugeupeuamphon lé Allah desya syedara lôn." Toh syedara? Itulah ureuëng nyang baca la ilaha illallah saat nyoe. Sigoe la ilaha illallah saboh cicém ijo iteubiet, iék u yuem arasy. Teuma na taputa boh meusabah hingga sigoe keulileng, sigoe puta 100 goe tahlil, 100 boh cicém ijo iék u langét. Imo iklik imeusu bée raya, han iim meunyoe gohlom geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Malah geupeugah, soe mantong baca tahlil siuroe simalam 100 goe, geubangkét lé Allah uroe kiamat singoh, cahya ureuëng nyan, muka ureuëng nyan beucahya lagée bulan purnama. Baca la ilaha illallah. Siuroe simalam padum boh watée seumayang mak? Lima. 21 goe mantong tiep-tiep watée, na cit 105 goe. Apalagi tatem duek malam taputa boh meusabah. Apabila tatem duek lom lheueh suboh taputa boh musabah, meusigoe puta dit na ka tahlil luar biasa. Bacut teuk. Apabila na neujak umrah mak, bila na neujak haji, nyan watée trok u Arafah, neucok sineuk aneuëk batée. Lagée geuceurita lam kitab Majalisus Saniyah, sidroe aneuëk muda watée idong bak padang Arafah di wukuf, icok aneuëk batée tujoh neuk ireugam. Peue tra ikheun bak aneuëk batée lé peumuda nyan, "Ya ayyatuhal ahjar, wahai aneuëk batée, aneuëk batée hai, asyhadu li, ék saksi lé gata keu lôn, inni asyhadu an la ilaha illallah, bahwasanya lôn ék saksi hana Tuhan keucuali Allah." Lheueh ijmat aneuëk batée nyang ikheun lagée nyan iboh. Malam nyan aneuëk muda imeulumpoe. Seakan-akan donya ka kiamat jih beurhak tamong nuraka. Geucok lé malaikat geuba bak pintoe nuraka nyang keuphon. Trok bak pintoe nuraka nyang keuphon aneuëk batée teuduek hinan. Geubeuet lé para malaikat nyang laén aneuëk batée nyan geupinah han meugrak meusipadé pih. Akhé jih geuba bak pintoe nuraka nyang keudua. Hinan juga na aneuëk batée, geupinah lé malaikat han ék. Geuba bak pintoe nuraka nyang keulhée, han ék geupinah aneuëk batée. Hingga pintoe nuraka nyang keutujoh, bandum teuduek sineuk-neuk sapat aneuëk batée. Akhirnya peumuda nyan tamong syeuruga. Ngon beureukat ipeusaksi bak aneuëk batée, "Asyhadu an la ilaha illallah." Maka, meunyoe na neujak umrah, jak haji, watée trok u padang Arafah, meunyoe na aneuëk batée neumat, neukheun, yaitu, "Ya ayyatuhal ahjar, wahai aneuëk batée hai, asyhadu li, ék saksi lé gata teuhadab lôn, inni asyhadu an la ilaha illallah, bahwasanya lôn ék saksi hana Tuhan keucuali Allah." Nyoe Ramadhan mak ikeue. Nyoe Ramadhan ikeue deungku meutuwah. Meunyoe na blang peubloe jak umrah lam Ramadhan. Meunyoe na péng bak bank tarék jak umrah lam Ramadhan. Peue tra teungku keuleubehan umrah lam Ramadhan? Rasulullah neupeugah lam hadis tersebut, hadis tersebut di dalam kitab Idah fi Manasik Haji wal Umrah. Peue tra neupeugah lé Rasulullah lam hadis nyan, "Soe mantong umrah fi Ramadhan, lam buleuen Ramadhan, ka hujjatin ma'i, saban lagée ureuëng peubuet ibadah haji beusama lôn." Makna jih, ureuëng nyang umrah lam buleuen Ramadhan lagée ureuëng nyang peureunah peubuet ibadah haji jameun beusama Rasulullah. Nyoe keuleubehan umrah lam Ramadhan mak. Meunyoe raseuki, meunyoe na mudah raseuki, cok meurumpok ngon gurée-gurée nyang na travel, beurangkat Ramadhan nyoe untuk melaksanakan ibadah umrah. Hadirin kaum muslimin nyang dimuliakan Allah. Oh, bak that, meunyoe watée taneuéh, bék tuwoe baca tasbih, karena itu adalah bagaikan pahala haji dan umrah. Teuma meunyoe gohlom na péng, angkah tanyan mantong na mai. Hai hana ngon tajak umrah lom. Baca nyan watée neuéh bagaikan haji dan umrah. Nyang keulhée, duek dang. Nyang keulhée neukheun lé Rasulullah bak Aisyah, "Ya Aisyah, bék ilée taéh. Meunyoe gohlom seunang ureuëng Islam nyoe keu gata," makna jih kheun tak tanyong rata rumoh. "Assalamualaikum Pak Wa, na teunang neukeulong malam nyoe man lôn han jukuk éh?" "Teunang, alhamdulillah." "Abu Wa, na teunang neukeulôn malam nyoe man lôn han jukuk éh?" "Teunang, alhamdulillah." "Mi Wa, na teunang neukeulôn malam nyoe man lôn han jukuk éh?" "Ilôn kureueng teunang ku keu kah, kareuna hana kabayeue utang lôn." Kon nyan makna, kon tak tanyong, peue cit baca doa guru Islam. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Ya Allah, ya Tuhanku, ubena ureuëng Islam inong dan agam, ubena ureuëng meuiman inong dan agam, neupeuamphon desya ureuëng nyan, ya Allah. Nyan doa ibaca lé ureuëng keu tanyoe han seunang teuh. Seunang teuh. Contoh malam nyoe mak, lôn hadir keunoe, 32 thon ka lôn meuudeb, baru malam nyoe lôn gilhée tanoh gampông nyoe. Ilôn hana lôn bayang na manusia model nyoe lam donya. Dan droeneuh pih hana neusangka na aneuk manyak lagée nyoe hi lam donya. Deungon idin Allah, beureukat mulod Nabi tanyoe malam nyoe ka meuteumé. Teukeudi malam nyoe lôn baca doa, Ya Allah, ya Tuhanku, ubena hamba Droen, ya Allah, nyang geujak gak deungoe dakwah lôn malam nyoe, ya Allah. Watée geuwoe ureuëng nyoe eunteuk, neupeuamphon desya ureuëng nyoe bandum, ya Allah. Beugleh bak desya lagée aneuëk sidroe lahé bak mak, meunan beugleh desya, ya Allah. Seureuta, ya Allah, bak pintoe rumoh ureuëng nyoe neupeuduek méuh sikilo sapo. Nyan doa lôn baca han seunang na? Seunang. Itulah nyang neupeugah lé Rasulullah, bék ilée taéh meunyoe gohlom ureuëng Islam seunang keu gata, kon tak tanyong rata rumoh, tapi meudoa keu ureuëng Islam. Nyang keupeuet, ya Aisyah, bék ilée taéh apabila gohlom tajadikan Nabi sebagai ureuëng jok syafaat keu gata uroe kiamat. Maknanya, bacalah salawat kepadanya. Meuseulaweuet keu Nabi watée neuéh, paleng kureueng lhée goe, tajam hana masalah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, beutajam ju hana peue. Nyan mak peuet boh amalan nyang neuyue lé Rasulullah bak Aisyah, malam nyoe ka lôn peusampoe bak droeneuh, amalkan pajan phon eunteuk phon watée neuéh. Ék teuingat na? Neuku bacut bak sagoe jilbab, trok u rumoh neubuka balek. Ka, woe bak sét. Meunyoe sayang keu Nabi, sebutlah banyak-banyak bak babah geutanyoe nama Nabi melalui bacaan salawat. Ka saboh. Nyang keudua, meunyoe sayang keu Nabi, coba siat ingat amanah Nabi. Bak watée Nabi geutanyoe keuneuk wafeuet, nyawöng ka trok bak dada, mak. Bak watée nyan para sahabat, aneuëk-aneuëk Rasulullah na di sampéng beuliau, nyawöng ka trok bak dada, bacut teuk keuneuk teuthot nyawöng bak ghargharah. Watée nyawöng Nabi bak dada, peue treuk nyang iteubiet bak babah Rasulullah, "As-salah, as-salah, as-salah," seumbahyang, seumbahyang dan seumbahyang. Geuyue seumayang. Maka meunyoe geutanyoe uroe nyoe sayang keu Rasulullah, beuna seumayang. Pakon Teungku Rasulullah neuyue seumayang bak manakala keuneuk wafeuet? Pakon han puasa, haji dan lain sebagainya? Pakon seumayang nyang neuyue? Karena seumbahyang nyoe adalah ibadat nomor sa. Hana ibadat nyang leubeh hayu di ateueh seumayang, seumayang nomor sa. Wahyu puasa i donya, wahyu haji i donya, wahyu zakeuet i donya, seumbahyang, Isra Mi'raj Nabi neuék u langét nak tueng ibadat seumayang, maka seumayang nomor sa. Uroe kiamat singoh, lheueh bangkét geupeudong tanyoe padang mahsyar, geuba bak hisab. Peue treuk nyang phon neuhisab lé Allah? "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah." Nyang phon geuhisab lé Allah uroe kiamat kon haji, puasa dan zakeuet, teutapi nyang phon neutanyong lé Allah itulah seumbahyang. Ho gata hamba lôn masyarakat Trienggadeng, teuh seumbahyang gata? Hana, ya Allah, nyang na lôn puasa Ramadhan. Kon puasa lôn tanyong, seumayang gata pat? Hana, ya Allah, nyang na haji. Kon haji lôn tanyong, seumayang teuh? Hana, ya Allah. Keutika hana seumayang, singoh akan geupasoe lam nuraka. Ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang sapat ngon Fir'aun dan Haman di dalam nuraka, mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka ho aduen lôn nyang muda-muda, bék na di antara geutanyoe aduen meutuwah nyang keubah-keubah seumayang. Kareuna watée geuhisab lé Allah singoh, walau na haji, walau na puasa, walau na zakeuet, bila tan seumayang, ngon nyan meumasalah. Cuntoh, beudôh tanyoe hinoe di masjid peuduek nyoe. Tasôk bajée, tacok honda, tasôk helm, sôk sarong jaroe, sôk sipatu, beurangkat u Bireuen, leungkap SIM, STNK, Honda Nmax baru. Trok keunan u Samalanga Batée Lik, lewat Tutoe Batée Lik, idong polisi Satlantas razia, iseutôp. "Bang, ho siap that nyan?" "Meuneuk jak u Bireuen, Pak." "Na siap perlengkapan?" "Beres, Pak." Ikheun lé polisi Satlantas nyan, "Nyoe Pak kon teungoh musém corona. Peuraturan jak meujak beuna ba surat vaksin. Toh surat vaksin droeneuh ci kalon sigoe na neuba?" "Oh ma, STNK na." "Surat vaksin lôn tanyong, kon STNK. Toh surat vaksin?" "KTP jeuet." "Surat vaksin lôn tanyong, kon KTP. Ha surat vaksin?" "Hana, Pak, nyang na helm, Pak, kumeuhai kubloe." Surat vaksin lôn tanyong kan helm, dah surat vaksin droeneuh, nyoe peuraturan beuna bak surat vaksin. Hana, Pak, kunti Honda na tutôp. Kon nyang tatanyong ka jok. Meunyoe hana surat vaksin, cilôp lam peunjara. Terpaksa walau leungkap laén. Keutika hana nyang phon, teutap payah tamong peunjara. Demikian uroe kiamat, watée geuhisab lé Allah Taala, geutanyong phon seumayang, tapeuleumah laén han geutueng, ngon hana seumayang nyan tamong tanyoe lam nuraka. Hinoe na keubah-keubah seumayang, mak? Hana. Lôn tanyong beu, droen watée meuhalangan na neuseumayang? Na neuseumayang watée halangan? Hana. Watée puléh halangan na qadha ata nyang tinggai lam halangan? Hana cit, pri TikTok teungku, pri bu, pri rukok-rukok. Sibuleuen 30 uroe, halangan 7 uroe, sama deungon seumayang tok 23 uroe lam sibuleuen ureuëng inong. Droeneuh tieb buleuen geupeupré seumayang lé Allah, maka bék lé neupré-pré. I kamoe agam meupré sigoe-goe, wajar hantom pré. Tapi hanjeuet cit, hareuem nyan. Ureuëng inong bila meuhalangan 7 uroe, contoh, malam nyoe na di antara tanyoe halangan malam keutujoh malam nyoe. Watée tajak keunoe bunoe lheueh meugreb lheueh isya, mantong darah halangan, tawoe hinoe kameuri hana lé, taéh, poh teungoh 4 tabeudôh, poh 4 tabeudôh tatoh ié tajak u mon, ban taeu ka hana lé, ka abéh ka tho. Nyan poh 4 nyan, hinoe Trienggadeng mantong isya. Mantong, meunyoe poh 4 mantong isya halangan ka abéh, huköm jih wajéb manok, wajéb seumayang isya, wajéb qadha meugreb bunoe nyang na i likot isya. Cit tunyok jaroe padum droe na lam model lagée nyan. Na tapo bireuen. Han ék teungku leupie that. Pajan sit manok, singoh poh 11 sigoe ngon jak pesta. Pajan seumayang phon, leuho, meunyoe leuho neuseumayang phon singoh, wajéb qadha lhée boh, suboh, isya, dan meugreb. Nyan beumuphom. Mak meutuwah, teungku meutuwah, bék keubah-keubah seumayang. Ureuëng nyang hana seumayang aduen meutuwah hina that udeb lam gampông. Pakon neupeugah meunan teungku? Rasulullah neupeugah, "As-salatu imaduddin." Salat adalah tiang agama. "Faman aqamaha faqad aqamaddin." Nyang na seumayang ka geupeudong agama. "Wa man hadamaha faqad hadamaddin." Nyang hana seumayang, nyan keuh nyan ureuëng reuloh agama. Soe teungku nyang reuloh agama hinoe di masjid peuduek nyoe, po awak Bireuen? Malam nyoe barô trok lôn. Nyang reuloh agama hinoe di masjid peuduek nyoe awak gampông peuduek nyoe. Soe peureuté? Nyang hana seumbahyang. Apakah dia masyarakat biasa ataukah dia perangkat desa? Meunyoe na perangkat nyang hana seumayang, nyan kheueh perangkat nyan tukang reuloh agama, an meuninggai geugak peugöt gampông masjid peuduek nyoe, hai tem göt pakon, kareuna gobnyan ureuëng tukang reuloh agama, gara-gara gobnyan hana geuseumayang. Nyoe beuingat. Mak meutuwah, teungku meutuwah, hina that ureuëng hana seumayang. Rasulullah neupeugah, ureuëng nyang hana seumayang geubi bala lé Allah Taala 15 boh bala. Nam boh i donya, lhée boh watée maté, lhée boh lam kubu, lhée boh bala uroe kiamat. Nyang cukup ngeuri watée maté lhée boh bala geujok lé Allah keu ureuëng hana seumayang. Nyang peurtama, ureuëng hana seumayang geupeumaté lé Allah Taala dalam keuadaan hina. Naudzubillah, kadang teusét lidah watée meuninggai. Nyang keudua, ureuëng hana seumayang geupeumaté lé Allah Taala lam keuadaan deuk. Nyang keulhée, ureuëng nyang hana seumayang geupeumeuninggai lé Allah Taala dalam keuadaan grah. Dit na tingkat grah, tapeusapat ie laôt, ie krueng, ie mon nyang na lam donya, tapeujieb keu gobnyan sunggoh han akan gadôh grah. Meunyoe meuninggai lam keuadaan grah, mak meutuwah, teungku meutuwah, biasa jih ureuëng nyan gadôh iman, walau hana jiteupeue lé ureuëng nyang udeb. Kareuna bak watée sukreut mawöt, nyoe beutingat that, ijak syaitan dan iblih idong di sampéng tanyoe. Malah na nyang peugah, ijak syaitan idong blah uneuen ipeurupa droe jih hi ayah tanyoe. Ijak syaitan idong blah wie ipeurupa jih hi mak geutanyoe. Imat glah lé syaitan nyan, peue ié lam grah nyan, tarôklah ié nyang paleng tanyoe galak watée cot timang uroe. Droeneuh inoe peue ié paleng galak neucot timang? Poh 2 miseue deungon teumula lam blang, sirop patong pakai éh. Nyan igring-gring. Aneuëk na Hawa keu ié nyoe ikheun. Hawa. Peugah Allah dua Muhammad sulet. Kareuna tanyoe grah that takheun Allah dua Muhammad sulet, lheueh tapeugah nyan, syaitan beureutoh ibalap, tanyoe ka kafé. Trok malek mawöt geusut nyawöng, maté hana iman, maté kafé. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Pakon? Gara-gara tan seumayang. Maka seumayang mak, seumayang aduen meutuwah. Uroe nyoe na teumpat teukadang watée lôn jak dakwah maulid mak, walau hana hinoe bak tanyoe, na ureuëng watée peugét dakwah maulid ngon sibok gara-gara dakwah seumayang Isya hana meurumpok. Na nyang sibok ngon magun cot uroe keu preh jamé maulid, si leumo si kaméng bak dapu hideh, ngon gara-gara sibok ut beulangong nyan, sibok bak hék magun bék icok kuah lé gob jaga kuah, ngon gara-gara nyan tinggai seumayang leuhô. Tujuan peugét mulod cinta keu Nabi, ata nyang geuyue lé Nabi hana tapeubuet, itulah seumayang. Nyoe nyang salah. Maka harapan lôn, jaroe 10 di ateueh ulée, para pemuda nyang cukup antusias dalam merayakan Maulid nibak thon nyoe, neubantu Abati hinoe i dayah, harapan lôn aduen meutuwah, bék neukeubah-keubah seumayang. Sibok ubé sibok jeuet, watée seumayang neupiôh siat neuseumayang. Kareuna singoh watée maté teutanyoe teungku meutuwah, mak meutuwah, hana soe bantu lam uruek mak. Ka seuréng geupeugah-peugah lé gurée teukadang. Watée lé gurée geutanyoe mungken lé abi disinoe. Watée geupeuatawajoh-peutawajoh geutanyoe na geupeutôb ulée tanyoe. Teukadang geupeulon lampu geupeugah lam tawajoh nyan. Coba tabayangkan siat. Andaikan geutanyoe jeuet keu manyét malam nyoe, trok malek mawöt geucabot nyawöng geutanyoe, ibeudôh masyarakat ureuëng gampông icok jasad tuboh tanyoe, iba bak mon iseumanoe ipleueh pakaian. Seuteulah nyan tuboh tanyoe ibalot gafan, iba ateueh tandu ipeuteubiet u luwa, ipeuduek iyueb tenda iseumayang jeunazah. Seuleusai salat jeunazah ipeugah pidato dan ceuramah peuleupasan jeunazah, ibeuet tenda ramé-ramé, iba bak kuburan lam jula malam. Trok keudeh bak kubu geucok jeunazah geutanyoe lé ureuëng gampông geupeutreun lam kubu teukadang lam jula malam nyan. Seuteulah nyan geupeuduek keurunda tandu di ateueh nyan, geuron tika, geuron tanoh ngon tika, hingga gadôh keurunda nyan, hingga seupôt-seupôt iék tanoh meugunong, geupula bak lawah aneuëk batée, ulée ngon gaki geubeudôh ureuëng geuwoe. Tanyoe lam kubu watée nyan sidroe teuma. Seupôt kubu leubeh seupôt daripada seupôt klam malam. Seumpit kubu leubeh seumpit daripada kama nyang tanyoe éh i donya. Coba bayangkan bila manyét nyang treun lam kubu watée nyan, manyét nyan masa udeb tan diseumayang, apa yang terjadi saat itu di alam kubur? Nyoe mak payah tapeugét reunongan. Abu Bakar neupeugah teungku, "Man dakhala qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng nyang tamong kubu hana geuba amai, saban lagée ureuëng tamong laôt hana geuba peurahô. Apa yang terjadi? Fayaghriqu gharqan syadida, dia akan tenggelam yang bersangatan. Buhuk teuh. Meunan cit tatamong kubu hana taba amai, tanyoe akan buhuk dalam adeueb malaikat Allah. Ureuëng nyang hana seumayang lam donya, geujok bala watée trok lam kubu lhée boh bala. Nyang peurtama, kubu geupeuseumpit lé Allah Taala. Nyang keudua, kubu geupeuseupôt lé Allah Taala. Nyang keulhée, Allah neukirém sidroe malaikat. Nyang warna malaikat nyan itam leugam, mata malaikat nyan meuble-ble warna biru lagée ble kilat. Watée geujak malaikat nyan grum bagaikan suara geumuruh, ngon nyan ka seb ie, jangankan geupoh teungku meutuwah. Malaikat nyan panyang ukée daripada beusoe Kuningan peurjalanan siuroe simalam. Beusama malaikat nyan na tungkat. Geupoh ureuëng lam kubu, ureuëng-ureuëng nyang hana seumayang, ilôb keudeh lam tanoh 70 hasta. Nyoe kalon keunoe, Dari seungkée lôn 'et ujong jaroe lôn nyoe saboh hasta. 70 goe nyoe leubeh kureueng rab 35 mètè sigoe poh itamong lam tanoh 35 mètè. Geucungké ngon ukée nyang panyang nyan geupeuék watée geupoh lom, geucungké geupoh lom, geucungké geupoh lom. Demikianlah bala azeub nyang Allah jok keu ureuëng hana seumayang saat ureuëng nyan beurada di alam kubur, geupoh lé malaikat nyan hingga an kiamat. Mak meutuwah, teungku meutuwah, kalaulah cinta, kalaulah sayang kepada Rasulullah, mari siat ingat amanah beliau, itulah sembahyang, sembahyang, sembahyang. Bék gara-gara jak u blang tinggai seumayang. Weueh that mak. Lam blang hinoe keuban model seumula, pu pula pingkui, pu tingkui. Tikui lagée ureuëng rukuk kan? Pupoh tamong seumula meunyoe beungoh? Poh 6. Poh 8, teubiet seupôt nyan meunurot teutôp. Meunyoe hana habéh, rab meugreb pipa habéh. Nyang aneh jih, seumula rukuk atret. Trap tapula. Hana tacinggok-cinggok. Nyan sira taseumula nyan tapeugah, "Baroe Ramunah na jak bak droe lakée mutang. Teungoh hana péng ku hana kujok." Sampoe seupôt ék tarukuk, tapi trok u rumoh seumayang leuhô han ék tarukuk. Trok u rumoh seumayang asa han ék tapeubuet. Trok u rumoh seumayang meugreb irumpok tinggai. Lam blang bak tamita péng 70 ribée, deumi keu aneuëk na pu tapajoh uroe dan malam, tarukuk ék sabe-sabe, rukuk lam seumayang han ék, nyoe nyang cukôp weueh teungku meutuwah. Ureuëng nyang agam-agam geukeureuja bangunan lantai dua, lantai lhée geuceumeucor, lam cot uroe timang, aneuëk bata geutarek ngon taloe ék geupeuék. Seumayang suboh dua rakaat irumpok tinggai. Seumayang leuhô peuet rakaat iteumé hana. Asa tan, meugreb han, insya tan, meurumpok teubiet bak keudè kupi woe poh 12 trok u rumoh. Aci neubayang siat. Udeb lam donya hana neuseumayang, kiban singoh watée neuwoe bak Allah, soe neuk bantu neuh teungku meutuwah, mak meutuwah. Neukeubah aneuëk lam donya, aneuëk lalée meukeudroe. Neukeubah peurumoh lam donya, peurumoh lalée meukeudroe. Neukeubah suami lam donya mantong muda ganteng, imeukawen ngon ureuëng inong laén, hana irumpok teuingat keu tanyoe nyang ka maté. Soe cit nyang bantu tanyoe hideh lam kubu, hana laén melainkan amalan nyang pernah tapeubuet masa lam donya, salah satu amalannya adalah sembahyang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe cinta sayang keu Nabi, beuna sembahyang. Keudua. Nyang keulhée, meunyoe sayang keu Nabi, coba siat ingat amanah beliau, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Maknanya, neupeugah lé Rasulullah, udeb lam donya wajéb beuet. Na beuet, mak? Na, 3 minggu padum goe neujak beuet? Na dua, na lhée, na nyang hana meusigoe. Ayah lôn juga beuna beuet, aduen lôn nyang muda-muda beuna beuet. Nyoe adalah dayah kana lam gampông geutanyoe. Nyoe na di antara geutanyoe nyang tuha dayah ngon tanyoe malam nyoe. Na. Nyoe dayah nyoe ata geupeugét lé Abu. Nyoe ka geupimpin uroe nyoe lé Abati mak. Nyoe Abati hadir keunoe geuseumeubeuet aneuëk-aneuëk geutanyoe. Bék cuma geupeubeuet aneuëk, ma aneuëk juga beuna beuet. Bék cuma peubeuet aneuëk miet hinoe, yah aneuëk miet beuna beuet. Beuna beuet, karena udeb agama hayatul Islam bil ilmi, udeb Islam adalah dengan ilmu. Al-Islamu fi yadil fata, Islam berada pada tangan para pemuda. Maka aduen lôn, nyoe Abati hinoe beusama geutanyoe cok watée bak Abati. Abati pajan na watée keu kamoe aneuëk muda beuet-beuet hinoe. Bék cuma sidroe dua, tapi bandum aneuëk muda beuna ikot peungajian. Meunoe jih, aneuëk muda payah tapeugah beuna beuet meunoe mak. Karena gét gampông bak gét aneuëk muda teungku. Meunyoe aneuëk muda lam gampông nyoe mantap agama, gampông mantap. Karena aneuëk muda pageue gampông. Meunyoe aneuëk muda hana béreh agama, gampông pun han akan béreh. Aneuk muda gampông blah deh, ineuk jak u gampông nyoe. Meunyoe aneuk muda hinoe bèrèh agama payah iseumiké. Ikheun bak ngon, "Lôn malam singoh keuneuk jak u gampông peuduek that. Peubuet kuak cok simai keuneuk ba ulôn putôh." Ikheun lé ngon, "Na katuri aneuk muda gampông meusti peuduek?" "Hai kuturi, si Pen, si Jal, si Feri." "Kon ureueng kutanyong, agama awaknyan na kateu'oh?" "Hana, kajak ju kawoe hana igoe." Keutika agama aneuk muda mantap, gampông teujaga. Maka aduen meutuwah, bèk sampoe watèe nikah singoh malèe Teungku Imum. Bèk sampoe watèe nikah singoh malèe Pak Keuchik, pakon, gara-gara hana beuet sapeue tan jeuet. Nyoe keujadian Teungku. Hideh na gurèe kamoe. Saboh uroe gak peungon-ngon jak bak KUA. Gak peungon-ngon jak bak KUA nikah. Geukheun lé Teungku KUA bak Teungku Linto nyan. Teungku Linto aci meuucap dua kalimah syahadat. Nyan ék meutuka bak diucap. Aci baca istighfar, nyan irumpok salah. Aci baca seulaweuet, geuyue baca seulaweuet, ibaca jih seulaweuet lagèe lam seumayang. Ureueng bansaboh nyan ka geukhém watèe nyan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad. Hai beutôi nyan seulaweuet, pakon hai kheun mantong ata nyang ka biasa, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nyan pih watèe kheun ata bunoe meuputa-puta. Alasannya, penyebabnya, gara-gara hana beuet. Geukheun lé Pak KUA, ci kheun istighfar. Nyan meunyoe hana ibeuet roh jiulang, istighfar. Ilôn pernah keujadian. Watèe lôn jak sikula jameun geukheun lé guru Fadil, aci kheun sigoe istighfar. Lôn ulang lôn, istighfar, Bu. Beugöt, istighfar. Ikhém ngon bansaboh lokah. Pakon? Efek gara-gara hana tabeuet, hana muphom. Maka aduen meutuwah, nyoe abati nyang kana lam gampông geutanyoe geumuat hinoe dayah geuseumeubeuet, cok keuseumpatan untuk beuet mak. Aneuk na neujok keunoe mak bak beuet? Na hawa na aneuk beumalem, na hawa na aneuk beusaleh? Hawa. Dalam tadidik aneuk, aneuk beumalem beusaleh na syarat. Deungoe lôn peugah, untuk sukses aneuk lam peundidikan agama lhèe boh, lhèe droe ureueng beuseumangat. Nyang peurtama beuseumangat mak, ureueng syik, ayah juga ngon mak. Nyang keudua beuseumangat aneuk miet, nyang keulhèe beuseumangat gurèe nyang seumeubeuet. Meunyoe gurèe hinoe cukôp seumangat bak geuseumeubeuet, aneuk tanyoe cukôp seumangat bak ijak beuet. Meunyoe ma ngon yah i rumoh nyoe-nyoe kon, jangan harap anak itu saleh. Kiban cit ureueng syik juga beuseumangat. Sigoe-goe jak keunoe u dayah jak tanyong, "Abati keuban sinyak lôn na jeuet imaphai?" Nyoe ladôm ureueng syik ka kajak ka keuh ka hana ka keutan. Nyang bèk that na phai nyang budok neuh. Ilôn na juga balèe rumoh lagèe nyoe mak. Kadang-kadang nyang jeuet keu aweueh até kamoe meunoe. Watèe meudong kamoe bak pintoe rot dayah, pintoe rot balèe, na wali murid nyang geuintat aneuk ngon moto kaca itam. Moto geuba kaca cukôp itam. Geupeutreun aneuk geuikeue kamoe, han geuteupeue peutreun kaca. Adak meudeh ka hana geupeutreun kaca, ka geuklakson. Nyoe sapeue hana meudoa kamoe lé peurampok. Nyoe kamoe nyang seumeubeuet aneuk droeneuh mak, beuneuturi kamoe nyoe adalah ureueng ploh ranté neuraka, beuleunggu neuraka bak talot, bak takue droeneuh ayah. Keuwajiban peubeuet aneuk adalah mak dan ayah. Tapi uroe nyoe kareuna mak dan ayah han mampu, tajoklah aneuk bak gurèe, bak abati. Abati nyoe adalah ureueng tukang peuglah tanyoe dari nuraka, maka kenalilah dia siapa sebenarnya. Bèk takalon gurèe ngon siblah mata, ngon iku mata hana yum gurèe. Ban takalon gurèe geutanyoe biasa peunampilan hana péng, meunan meutapeureumeun han bèk mak. Lé gurèe-gurèe bak dayah, kadang-kadang geupeugöt acara maulid, kadang-kadang geupeugöt acara perlombaan, kadang-kadang geupeugöt acara gotong royong dayah dan lain sebagainya. Dayah nyan kon ata teungku. Geupeugöt acara maulid kon cuma keu teungku dayah. Geupeugöt acara perlombaan kon keu teungku dayah, pucit keu aneuk tanyoe. Maka kadang na geulakèe sumbangan BO tajok. Geupeugah keupada wali murit, "Nyoe uroe pulan tajak tagotong royong, tapeudong tenda, tapeudong panggong, tapeugleh nyoe supaya aneuëk tanyoe seumangat bak ikot lomba." Na aneuëk murit kadang 100 droe, 100 droe wali murit, nyang jak 15 droe, 85 teuk lhée ho geulom. Nyoe na, pakon neutu'oh peugah teungku kamoe lagée nyan di rumoh. Di kamoe di rumoh kot le acara mak. Menyambut Rabiul Awal lôn peugét dakwah biasa malam 12 Rabiul Awal. Akhé Jumadil Akhir, baroe ka lôn peugét maulid, hana sigoe antara dakwah ngon maulid. Pakon? Supaya malam dakwah nak seumangat ureuëng bak ideungoe dakwah, meunyoe hék uroe teungeut malam. Sehingga lôn pisah antara dakwah ngon maulid. Dakwah bak phon, maulid bak ujong. Menyambut Ramadan lôn peugét lom adalah perlombaan acara PHBI, perayaan Hari Besar Islam. Watée peugét rapat meuhôi wali murit. Lam rapat setuju kumpul péng 50 ribée sapo. Watée tuléh nan, ka siteungoh hana jok. Nyoe bak kamoe hinoe hom. Sang lagée haba bunoe cit tanoh ideh meusambong ngon tanoh inoe, akai sigeuteu sahoe. Mak meutuwah, jaroe 10 di ateueh ulée lôn mohon. Kon keu beungéh lôn peugah nyoe, lôn mohon. Meunyoe peureulée aneuëk neubeusukses, meunyoe peureulée aneuëk neubeumalem, peue nyang geuteurapkan lé guru seumeubeuet aneuëk droeneueh, neuilah daya neukeureujakan. Geuyue bloe kitab, neubloe kitab. Geulakée péng peugét peurlombaan, neujok. Geulakée péng buleuen, jok péng buleuen. Hinoe padum neuk péng buleuen? Na rôh droe kajak beuet inoe? Na kajak beuet inoe? Padum péng buleuen? Beujujur. Hah? 10. Tiep malam beuet. Na pré? Uroe, peue uroe pré? Uroe Jumat. Sibuleuen peuet goe Jumat. Sibuleuen 30 uroe, peuet goe, 26 uroe beuet. 10 ribée bagi 26. 350 siuroe. Bubena brôk ulée. I kamoe i rumoh beuet poh 2, mak, jinoe ka i teungoh 3. Bak saboh uroe geutanyong lé bunda lôn bak aneuk miet nyan, poh 1 trok. Nyak, pakawai that kajak? Geujak ju lé mak. Hai beuet poh 2, peue poh 1 geujak lé mak? Geupeugah meunyoe i rumoh gadôh geupeukaru adék. Ijak u dayah jak peukaru tanyoe, jeuet. Ipeukaru adék i rumoh han jeuet. Itanyoe poh 1 lheueh taseumayang leuhô taistirahat siat, dang-dang taseumeubeuet poh 2 ka trok jih, brum cuma lé. Na balée geunteng saboh i rumoh. Taméh beusoe baja, icok na batée, thing. Mangat asoe teuh. Han 10 ribée meukeudeungoe koh jih meugrob han seb nyan. Tapi na wali murit nyang hana geujok péng buleuen. Nyoe mak nyang weueh até kamoe. Ilôn buleuen Maulid lagée nyoe ka lôn jak, nyang seumeubeuet i rumoh, lôn undang gurée-gurée dari dayah Blang Blah deh. Keu gurée nyan pat lôn cok péng lôn jok bak péng buleuen. Meunyoe kadang wali murit, meunyoe aneuk murit hana ijok péng buleuen, payah tapeuteubiet péng droe teuh. Nyoe dum tingkat uroe. Bahkan na wali murit kadang, keutika beuet uroe, geukheun lé gurée bak aneuk nyan, "Neuk, peugah bak mak péng lampu nyoe ka trok buleuen." Na wali murit nyang jaweueb, "Nyak, uroe ka beuet hana geupasang lampu, keupeue péng lampu?" Nyang paih kon tham bak ulée geuh. Mak meutuwah, 10 ribée nyang geulakée lé gurée kon keu yum iéleumé. Keupeue cit? Keu geujok adalah, yaitu keu gurée seumeubeuet keu tahargai. Kareuna gurée kadang nyang geujak dari rumoh keunoe geupakée Honda, di Honda meutuwah nyan hinoe peue pakée, minyeuk peue ie? Minyeuk, meunyoe ie jeuet takheun teungku bék lé neuwoe neupeudong sampéng kulah. Mak meutuwah, keubeurhasilan aneuk nyoe adalah teugantung bak salah satu jih adalah beulanja nyang geutem jok lé ureuëng syik. Sateue ureuëng peubeuet aneuk mak, sateue hireue ureuëng peubeuet aneuk. Droeneuh juga ayah, meurumpok ngon gurée-gurée nyang peubeuet aneuk droeneuh bak warong kupi, ka hana neubayeue kupi-kupi meuhai, kupi-kupi itam sigoe-goe neubayeue. Teuh neukeureuléng ateueh glah meuhai, bék neubayeue. Teuh neukeureuléng murah, neubayeue sigoe-goe. Walid Nu Samalanga nan turi. Peue teuma geukheun lé beliau, "Lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kon kareuna ayah ku malem, tapi kareuna ayah lôn ureuëng sateue, ureuëng beuet." Na video nyan bak HP beredar lôn kalon. Jeuet geuseumeubeuet uroe nyoe Walid Nu hingga malem lagée rupa, kon kareuna beliau aneuk ureuëng malem, tapi peue teuma cit kareuna beliau geutem sateue adalah ureuëng nyang peubeuet aneuëk. Maka Abati nyang na hadir bersama geutanyoe bak dayah nyoe, beliau nyan ureuëng peubeuet aneuëk geutanyoe, maka droeneuh selaku mak dan ayah wali murid beuneuhira Abati nyoe mak. Bila han neutueng, Abati nyoe sah untuk geuwoe u gampông droe geuh, ho nyang geuwoe, geuwoe lé sajan bunda ataupun geuwoe bak gampông droe geuh. Mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe memang peureulée aneuëk beusukses, aneuëk beusaleh, salah satu cara khadam hira satéh ureuëng nyang peubeuet aneuëk geutanyoe. Dan lagée lôn peugah bunoe, gurée seumangat, aneuëk seumangat, tanyoe ureuëng syik pun beuleubeh seumangat. Nyang bék watée gurée geupoh aneuëk nak cok balasan bak gurée, bék mak. Keujadian bak lôn di Bireuen, Keucamatan Juli, na saboh dayah alumni Blang Blah dih geujok pimpinan bak dayah nyan lé almarhum Abu Tuh. Saboh uroe aneuëk murit nyan iceumeucue, geutanyong lé teungku na ka ceumeucue ikah, ipeugah hana, beungéh teungku geupoh ngon taloe keuieng. Ibeudôh sinyak nyan iwoe rumoh ipeugah bak mak, "Mak, lôn geupoh lé teungku." Geujak mak keunan u dayah geudhôt teungku hingga geulapor bak polisi. Akhirnya putra huköm jih, apabila tapoh gob uroe nyoe payah bayeue, bayeue lah keu ureuëng nyan. Kareuna lé teungku nyan hana péng, dan oleh perangkat desa ilakée pimpinan u Blang Blah déh, akhirnya beudôh perangkat desa meuripée-ripée péng 500 sapo, bayeue keu aneuëk manyak nyan. Apa yang terjadi? Lheueh bayeue nyan, ubé na perangkat desa hana peurumeuen lé keu aneuëk manyak nyan serta keu mak jih. Nyoe akibat. Pakon geutôb malée lé ureuëng nyan, supaya beurita nyan bék trok u Blang Blah déh bak Abu Tu, kareuna pimpinan ata geukirém lé Abu Tu. Maka mak meutuwah, keutika na gurée geupoh aneuëk, nyoe geupoh kon kareuna beungéh, tapi geupoh adalah untuk mendidik demi sayang keu aneuëk geutanyoe, adalah aneuëk tanyoe agar sukses di suatu masa. Tanyoe jameun watée tabeuet mak, masa droeneuh, watée geupoh lé teungku meunyoe neupeugah keudeh bak ayah u rumoh, peue geudhôt teungku, peue geuhambo droen sigoe teuk. Tanyoe geuhambo sigoe teuk, pat geupoh lé teungku cit silap, trap geupeuduek nyan dua goe teuk. Nyan ayah jameun, mak jameun, mak uroe nyoe gohlom teuntée lagée nyan. Mak meutuwah, teungku meutuwah, meunyoe peureulée beusukses aneuëk, ridha ureuëng syik, ridha daripada guru nyang peubeuet aneuëk, nyoe adalah beuna. Ka, woe bak seuet, meunyoe memang sayang tanyoe keu Nabi, sayang tanyoe keu Rasulullah, mita iéleumé, ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuëk jok bak beuet, aduen nyang muda-muda beuna beuet, serta adoe lôn nyang dara-dara juga beuna beuet. Nyak, jaweueb beubeutôi. Keunoe kangieng. Nyang beuet hinoe peureuta awak droe keuh mantong atawa na kakak-kakak nyang kuliah-kuliah? Peugah, peugah. Nah. Nah, nah. Hana. Adoe lôn nyang dara-dara, boh na tajak beuet hinoe bak dayah atawa hana? Harapan lôn malam nyoe, gata adoe meutuwah beuna beuet. Pakon teungku kamoe nyang dara nyoe neuyue beuet? Lôn peugah beu. Bagaimana kita mendidik anak-anak di masa yang akan datang kalau kita tidak pernah dididik? Hana peue harab aneuëk nyoe akan gét singoh meunyoe nyang didik aneuëk nyan adalah ureuëng nyang bangai. Hana peue harab aneuëk akan malém meunyoe nyang didik singoh mak nyan adalah bodoh ilmu agama. Maka harapan lôn keupada adoe-adoe lôn banmandum nyang dara-dara, didiklah diri kalian sebelum kalian jadi pendidik. Tanyoe ureuëng inong nyang dara-dara, dua uroe teuk tameukawen. Dara barô pilihan agama geuyue piléh lapan boh sifeuet. Salah satunya pilihan agama dara barô nyoe adalah beumuphom ilmu agama. Pajan muphom ilmu agama, tauhid, fiqah, tasawuf? Manakala tatem jak bak beuet. Nyang muda-muda piléh dara barô bacut, bék singoh rugoe meuh sakét até. Padum boh sifeuet dara barô nyang peureulée tapiléh? Lapan. Teungku neumita siat keu lôn dara barô nyang na lapan boh sifeuet, meunyoe meurumpok hana lôn jok keudroe na. Han meusapat lapan nyan, teuma usahakan ka hana ban lapan, salah satu jih beuna agama. Nyang phôn dara barô geumita nyang na agama, nyang keudua geumita dara barô nyang gét akhlak, maka beuet adoe meutuwah na gét akhlak gata. Nyang keulhée dara barô geumita nyang tari. Dit na tingkat tari aduen meutuwah, watée takalon ka meudhum jantong ka jeuet. Kuran taba bak nujok han meutuka puwoe ka béreh. Bék meukawen ngon ureuëng inong nyang brat that-that tari. Peue huköm teungku meukawen ngon ureuëng inong brat tari? Huköm jih meukruh. Pakon meukruh? Ilat jih dua boh. Nyang peurtama, ureuëng inong nyan akan sombong. Nyang keudua, ureuëng inong nyan akan le mata yang memandang kepadanya saat dibawa oleh suaminya. Cok lakoe ék Honda Nmax. Peuduek peurumoh likot cukup lagak. Ilakoe eu aspal brok, peurumoh eu lé gob sabe. Aka meunyoe tameukawen ngon ureuëng inong nyang brat tari, saran lôn yue sôk cadar. Hai tem sôk teungku kareuna jih ka ureuëng dayah. Bloe moto kaca itam. Hana péng, peusôk plastik itam. Ka, geuyue mita dara barô nyang lagak relatif meunurot droe teuh. Nyang keupeuet dara barô pilihan agama adalah nyang murah jeulamé. Hinoe padum pasaran? Padum? 20. Bék meuhai-meuhai that. Khairun nisa, seuneugét-neugét ureuëng inong, ahsanahunna wujuha, wa arsakhahunna mahura. Ureuëng inong nyang gét adalah ureuëng inong tari dan ureuëng inong nyan murah jeulamé. Soe peugah? Rasulullah. Mim barkatil mar'ah, tanda ureuëng inong beureukat, lhée macam. Nyang peurtama, sir'atu tajwid, bagah kawen. Nyang keudua, sir'atu rahimah, lheueh kawen bagah hamil. Nyang keutiga, watée meukawen, wa yasirru mahurah, dit jeulamé, nyan ureuëng inong nyan cukup beureukat, neupeugah lé Rasulullah. Mita dara barô nyang murah jeulamé. Leubeh-leubeh mak, lakée meuáh. Aneuëk droeneuh na ipeuet inoe bak dayah. Lia bati kon geuseumeubeuet keudroe geuh, na geupasang gurée-gurée laén. Kadang na gurée nyang gohlom keuluwarga nyang peubeuet aneuëk tanyoe. Geutanda aneuëk tanyoe mungken lagak rupa. Geutanyong bak abati, "Abati, si Mai nyan pat rumoh?" "Miseue, miseue." "Blah déh lôn." 2 thon, 3 thon keumudian teuingat sang ka tamat kuliah. Geujak teuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak, ayah, tujuan keudatangan lôn keunoe lôn lakée sikakak peujeuet keu dara barô lôn, kareuna dilée bak dayah Abati sikakak lôn seumeubeuet lokal jih." "Oh jeuet Teungku, kamoe peureulée that meulintée Teungku." Teuma mak dan ayah padum jeulamé sikakak. Ka lheueh kamoe mupakat sibingku nyang ka u likot, Teungku, meunyoe na ureuëng lakée sikakak, jeulamé sikakak 50 manyam. Nyan bak geudong rhot jakrong. Kamoe ureuëng dayah mak hana péng. Jujur lôn peugah, kamoe ureuëng beuet nyoe hana péng. Hana péng kamoe. Kamoe meuduek i dayah miseue Samalanga, i blang blah déh pat lheueh miseue. Hana péng kamoe i dayah. Suboh meu-ék beuet, duha meu-ék beuet, leuhô meu-ék beuet, malam meu-ék beuet, seupôt wirit Yasin. Pajan na mita péng? 12 thon taduek i dayah nyang na brok i jakrong. Péng sitan. Péng ureuëng dayah pat, bak ureuëng maté. Mayang jeunazah, beuet bak kubu. Maka na geukheun lé Abiya Ruhul Mudi, manakala ureuëng dayah nyoe hana péng, Allah akan geupeumaté ureuëng sampéng dayah. Nyang beuleuheun. Hana péng, pajan cit na péng watée meuwoe gampông. Maka watée meuwoe phon meulakée aneuëk droeneuh hana péng, nyan kadang ata jeulamé geukeubah lé mak i rumoh kareuna kamoe meutem beuet. Pajan cit mita péng lheueh meukeuluwarga. Maka nyoe peureulée taingat, ar-rizqu yazdadu bin nikah, raseuki meutamah lheueh tameunikah. Sidroe ureuëng cukup hayeue geukeureuja, na rumoh geuh meunyoe gohlom kawen? Hana. Na moto geuh meunyoe gohlom kawen? Hana. Pajan rumoh nyan, pajan na moto nyan? Seuteulah ureuëng nyan meunikah. Iltimasu rizqa bin nikah, carilah rezeki itu dengan cara menikah. Phon hana péng, lheueh tameukawen singoh barô na péng. Maka adoe meutuwah, bék kalon calon suami gata ngon peue geujak, tapi kalonlah suami gata nyan na geuteuho arah kiblat, na muphom cara seumayang, meunyoe na, nyan cok keu suami gata, walau jeulamé murah-murah. Lheueh kawen singoh Allah neujok jalan keuluar. Contoh kalon keunoe lôn peugah. Ilôn jameun watée lôn beuet di blang blah déh, glah 7, peuraturan dayah jeuet ba Honda. Ilôn hana Honda, mak. Ilôn hana Honda adoe meutuwah. Alah ayah na geubloe Honda saboh Kucing Garong 2010. Watée nyan ayah ka sakét, han ék lé geuba-ba Honda, jeuet lah idin pakèk keu ulôn tuan lôn balek-balek u dayah. 2018 lôn meukeuluwarga, gohlom na Honda droe mantong pinjaman ayah, Honda Kucing Garong 2010. Buleuen 2 2018 lôn meukeuluwarga, buleuen 3 2020, alhamdulillah, 2 thon sibuleuen lheueh lôn meukeuluwarga, Allah neujok raseuki bacut-bacut deumi bacut, 2 thon sibuleuen lheueh lôn meukeuluwarga, ék lôn bloe moto. Pane raseuki ata geujok lé Allah, ar-rizqu yazdadu bin nikah. Beuyakin. Tateukeudi jameun na aneuk dara tak lakée han item, gara-gara hana Honda dan cuma Kucing Garong. Uroe nyoe watée kalon teungku ka geuék moto kon teulah. Teulah ku han kutem ngon teungku nyan jameun. Maka malam nyoe adoe meutuwah beuyakin, ar-rizqu yazdadu bin nikah, raseuki nyan meutamah ngon meunikah. Ateueh nama gata bék meuhai-meuhai that jeulamé dan gata usahakan beumeuagama. Nyang keulimong, dara barô geumita nyang le aneuk, pat tateupeue le aneuk ramé lam keuluwarga. Keumudian dara barô geumita nyang gét nasab, ureuëng awai geukheun, kiban u meunan minyeuk, kiban ma meunan aneuk, gét aneuk bak gét ureuëng inong, kureueng peungaroh bak ureuëng agam. Nyang keutujoh, dara barô geumita nyang mantong gadis bék meukawen ngon janda, hai aduen meutuwah bék gadoh afai Yamaha seulalu di depan. Nyang keulapan, piléh dara barô nyang jiôh hubungan keuluwarga. Dari lapan nyoe lôn nak peugah adoe meutuwah nyang phon, piléhan agama, piléhan syarak, dara barô nyoe adalah nyang paham ilmu agama. Maka meulalui mimbar dakwah nyoe, lôn harab keupada gata adoe lôn nyang dara-dara, dayah ka na hinoe lam gampông, gurée ka na hinoe hadir beusama geutanyoe, cok watée dan keuseumpatan, walau uroe takeureuja, walau uroe takuliah, malam peugah bak Abati, neubi watée keu kamoe ka hana tieb malam, siminggu dua malam, lhée malam, pakat beuet ngon Abati. Paleng kureueng tanyoe keuneuk meunikah, pakat beuet, yaitu kitab Uqudul Lijen bak binéh daripada kitab Jawaqit wal Jawahir, hinan geupeugah teuntang cara-cara si istri khadam akan suaminya, manakala teungoh le tameunikah, tanyoe han akan nusyuz, tanyoe han akan teumurka deungon suami geutanyoe adoe meutuwah. Maka, meunyoe sayang keu Rasulullah, tanyoe adalah ingat amanah Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mitalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. Woe bak thot. Lahé Nabi lam keuadaan sujud, iteubiet bak babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Ka lhée boh, tinggai peuet boh teuk. Jeuem 12:30 kureueng 10. Kiban? Tawoe? Lom? Bak taduek peue han lom. Gob hayek meugeudong piléh. Ka lôn peugah beuhabéh, tapi hana lôn peurinci, lôn peutajam mantong. Nyang keupeuet mukjizat lahé Nabi, beuliau lahé ka lheueh sunat. Nyang keulimong, watée lahé Nabi geutanyoe, Ka'bah nyang na di kota Meukah peuet boh sagoe, nyan ban peuet boh sagoe imusu. Nyang keunam, Nabi geutanyoe peureunah neupeususu oleh sidroe ureuëng inong beunama Halimatus Sa'diyah. Beuliau lakée meuáh hana ié mom bak watée neupiep lé Nabi geutanyoe, mom nyang hana ié iteubiet ié luar biasa, seb keu Rasulullah dan seb pula keu aneuëk-aneuëk Halimatus Sa'diyah. Nyang keutujoh dan nyang keuterakhir, mukjizat nyang teujadi bak watée lahé Nabi Muhammad adalah syaitan-syaitan han leupah jiék u langét. Mak meutuwah, teungku meutuwah, itulah tujoh boh mukjizat nyang teujadi manakala lahé Nabi Muhammad, nyang di mana malam nyoe tanyoe taperingati uroe keulahiran beuliau. Tujoh boh mukjizat nyan hana teujadi bak watée lahé nabi laén, hana teujadi watée lahé nabi rasul-rasul nyang laén, juga manusia nyang laén, cuma teujadi tujoh boh mukjizat nyan manakala lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak meutuwah, inti daripada dakwah geutanyoe malam nyoe, memperingati Maulid Nabi, peugét mulod adalah buet takzim, buet mulia. Nyang keudua, Rasulullah neuutuskan oleh Allah "Innama bu'istu mu'alliman," lôn geukirém geuutus lé Allah untuk menjadi pengajar, maka tanyoe umat adalah orang yang belajar. Maka melalui momen dakwah malam nyoe, lôn harap, lôn mengajak kepada hadirin sekalian, udeb lam donya Allah beuna beuet dang-dang tawoe menghadap Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah sekilas ileumé mak meutuwah, teungku meutuwah, yang dapat lôn tuan sampaikan nibak malam yang mulia raya nyoe, di mana dalam haba ulôn tuan mak na salah, teupeh peurasaan, sakét até dan lain sebagainya, di ateueh nyan banmandum jaroe 10 di ateueh ulée lôn gadée, lôn mohon beurayeuk that meuáh. Ka neupeumeuáh. Untuk keubeureukat acara geutanyoe malam nyoe, sigohlom tabeudôh tawoe, mari mak tabeuet jaroe taaminkan doa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا ولدا صالحا ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Hanya sekian dan demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Insya Allah akan meurumpok di lain kesempatan ataupun bak tempat-tempat yang lain. Namun kalaulah lam donya han meurumpok lé, insya Allah akan bertemu kembali di dalam syurga Allah yang Maha Mulia. Seudeukah nyang geuteumé lé para panitia nibak malam nyoe, sumbangan dari hamba-hamba Allah 674 ribée. 674 ribée. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.